Había una vez un lobo muy hambriento que vagaba por el bosque en busca de comida. Un día se encontró con un perro gordo y sano que andaba recorriendo el bosque y se le hizo agua a la boca. Pensó en atacarlo, pero se dio cuenta de que estaba tan flaco que jamás ganaría esa pelea, ya que el perro era más fuerte que él. El lobo decidió entonces acercarse para hablar con el perro y halagarlo por su físico. Eres muy musculoso. Ojalá yo tuviese un cuerpo tan robusto como el tuyo. Dijo el lobo. Tu cuerpo no es como el mío solo porque tú no quieres. Deja el bosque y a tus amigos. Sigue y te prometo que tendrás una vida excelente. Dijo el perro. ¿Y qué tendré que hacer? Casi nada. Solo tendrás que atacar a quien ponga en peligro la vida del amo. Con algo tan simple como eso, tendrás las sobras de todas las comidas. Huesos, carne fresca, frutas y verduras. El lobo se sintió feliz y aceptó ir con el perro. Mientras caminaban hacia la casa del amo, el lobo se dio cuenta de que el perro tenía el cuello lastimado. ¿Qué es eso que tienes en el cuello? Preguntó el lobo. No te preocupes, no es nada. Dijo el perro sin darle importancia. ¿Cómo nada? Tienes una marca muy grande en el cuello. Es la marca del collar con la que a veces estoy atado. ¿Atado? ¿Tú no vas a donde quieres cuando quieres? Exclamó el lobo. No siempre. Pero eso, ¿qué importa? Importa tanto que ni el más grande de los tesoros alcanza para renunciar a mi libertad. Terminó de decir el lobo y se alejó corriendo, sin mirar atrás.